пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуркунне ҫитсен ҫут тӗнче чӗрӗлет, шӑтӑк-путӑк та юр айӗнчен тухать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал ик хут ытларах лаптӑкра ҫул сапламалла. Ҫамрӑксене ҫар службинчен пӑрӑнса юлма пулӑшнӑ ушкӑн ӗҫ-хӗлне тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Пӗлтӗр республикӑра коррупци сӗмӗллӗ виҫҫӗри яхӑн преступление шута илнӗ. Паян Чӑваш Енри ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе ыркӑмӑллӑх марафонӗ старт илчӗ. Пилӗк ҫулта ҫеҫ республикӑра пурӑнакансем 31 миллион тенке яхӑн укҫа пухнӑ. Хытӑ каяшсене тирпейлес ыйту паян та тимлӗхре. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухса ӑна иккӗмӗш пурнӑҫ парнелес ӗҫ хальлӗхе республикӑра усахлать. Чӑваш Енре ҫак тытӑмпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тишкерсе улшӑнусем кӗртмеллине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кирек епле тытӑмра та ӗҫсене пурнӑҫлама пӗрлӗхлӗ йӗрке пулмалла. Хытӑ каяшсене тирпейлесси те чӑн малтан уйрӑм ҫынран пуҫланать. Хытӑ каяшпа тимленӗ чухне ҫут ҫанталӑка сиен кӳмелле мар. Ҫавӑнпа та полигонсем йӗркеленӗ чухне сыхлӑх йӗркине те ҫирӗп пӑхӑнмалла, палӑртрӗҫ ларура. Паянах хытӑ каяшсене тирпейлес ӗҫӗн ҫул-йӗрне улшӑнусем кӗртнӗ. Сывлӑха сиен кӳрекен хутӑшсемпе палӑрса тӑракан каяшсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӑл шутра ртутьлӑ кирлӗ мар хатӗр те, ҫутӑпа тивӗҫтерекен лампочка таврашӗсем те ҫыннӑн сывлӑхне тата ҫутҫанталӑка сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫакна май вӗсене пухса тирпейлес ӗҫе ҫирӗп йӗркелемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Коррупципе кӗрешес ӗҫе пӗр тытӑма пухнин витӗмӗ пур. Ку саккуна пуснӑ тӗслӗхсене тупма пулӑшать, вӗсене хӑвӑрт тӳрлетме май парать. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ ларура каларӗ. Шалти ӗҫсен министерствин экономика хӑрушсӑрлӑхӗн тата коррупципе кӗрешекен управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр республикӑра коррупци сӗмӗллӗ 295 преступление шута илнӗ. Пысӑк пайне, 70 процентне, полици тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ шутри 88 преступлени йывӑррисем тата уйрӑмах йывӑррисем, 32-шӗ пысӑк тата уйрӑмах пысӑк виҫепе тунисем. Вӑтам виҫе 2021-мӗш ҫулта 90 пин тенкӗпе танлашнӑ. Салтак атти тӑхӑнас килмен яшсем тӗрлӗ мелсем шыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ҫамрӑксене ҫар службинчен пӑрӑнса юлма пулӑшнӑ ушкӑн ӗҫ-хӗлне тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Саккунсӑр ӗҫе чӑннипех тӗплӗ йӗркеленӗ. Хӗсмете каяс килменнисем чирлӗ пулнине медицина докуменчӗсемпе ҫирӗплетни таранах. Михаил Ломоносов пӗлӳ патне туртӑнса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара ӗҫ ансатрах. Ачасене аякри ял тӑрӑхӗсенчен пӗлӳ ҫурчӗсене шкул автобусӗсем илсе ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Прокуратура тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмаҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Никита Чернов шкула ҫитме куллен автобус ҫине ҫула тухать. Ҫӗрпӳ хулинчи вӗренӳ ҫуртне кайма ҫул ҫинче 20 минута яхӑн вӑхӑт ирттерме тивет, тет вӑл. Ачасем хӑнӑхса та ҫитнӗ ӗнтӗ автобуспа ҫӳреме. Ку ҫуран утасси мар. Пилӗк ял тӑрӑхӗнчен икӗ автобуспа 84 вӗренекене вырӑна илсе ҫитереҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем хӳтлӗх пиҫихисен пахалӑхне, ҫула тухмалли кирлӗ хутсем пуррине тӗрӗслерӗҫ. Автобуса вӑхӑтра тӗрӗслеттерсе тӑраҫҫӗ. Апла пулин те водительпе ҫыхӑнмалли кнопка юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе татса памалла. Шупашкар хулинчи шкулсене те ачасене ытти тӑрӑхран автобуспа илсе ҫитереҫҫӗ. Новочебоксарскран 22 ача автобуспа турттаратпӑр. Шкула вӗрентме уроксем пӗтнӗ хыҫҫӑн каялла леҫсе яратпӑр. Проверка вӑхӑтӗнче иккӗмӗш автобус хатӗр пулман, потому что вӑл техобслуживанинче пулса. Ҫавӑнпа халь вӑл проблема ҫуккӑ пирӗн. Эпир ӑна тирпейленӗ, ачасем не турттарса килетпӗр. Кунти шкул автобусӗ те ҫула тухма юрӑхлӑ. Тепӗр автобус пӗтӗмӗшле техника тӗрӗслевӗнче пулнӑран хӑш-пӗр ачасене ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен вырӑна илсе ҫитерме тивнӗ. Паян ыйтӑва татса панӑ тесе шантараҫҫӗ куншӑн яваплисем. Палӑртса хӑвармалла иртнӗ тӗрӗслевре ҫеҫ пӗтӗмӗшле йӗркене пӑснӑ виҫҫӗре яхӑн тӗслӗх палӑртнӑ. Кӑҫал вара ҫак ҫитменлӗхсем сахалрах пуласса шанаҫҫӗ тӗрӗслеве тухакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анна Центовская, Юрий Марков. Шкул ачисен ҫурхи канмалли тапхӑр пырать. Ҫакна май вӗсем ытларах вӑхӑта хӑйсем тӗллӗн ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ачасене асӑрхануллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Ҫуркунне пӑрлак, ҫавӑнпа та водительсен тата ҫуран ҫӳрекенсен ҫул ҫинче тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Асра тытмалла, ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне ҫакӑ пурнӑҫа та ҫӑлса хӑварма пултарать. Ырӑ ӗҫ тума васкар. Ҫак сӑмахсемпе паян Чӑваш Енри ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе ыр кӑмӑллӑх марафонӗ старт илчӗ. Ҫулсеренех унта пухнӑ укҫа-тенкӗне республикӑри йывӑр шӑпаллӑ ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, ыр кӑмӑллӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе усӑ кураҫҫӗ. Пин-пин ҫынна пӗрлештерекен марафона Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум технопаркра уҫрӗҫ. Пӗр ҫын сурать типсе ларать, халӑх сурать кӳлӗ пулать текен каларӑш вӑхӑт иртнӗҫемӗн те хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Кӑна ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе ыр кӑмӑллӑх марафонӗ те ҫирӗплетме пултарать. Вӑл пулӑшнипе пӗрлехи вӑйпа тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене шутласа пӗтерме те май ҫук. 5 ҫулта ҫеҫ 31 миллион тенке яхӑн укҫа пуҫтарнӑ пирӗн республика ҫыннисем. Ҫак нухратпа усӑ курса ӑшӑ ҫурт, васкавлӑ социаллӑ пулӑшу, ача-пӑча вулавӑшӗ тата ытти программӑна пурнӑҫа кӗртнӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасене кирлӗ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Чӑваш Республикинчи кашни районти, хулари ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ кӑтартса хӑварас килет, ҫак районта пуҫтарнӑ укҫа хӑш чухне ытларах районсенех юлса пырать. Шкулсене, больницӑсене ҫав вӑхӑт пулӑшма, ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ площадка, ачасен площадкисене уҫма куҫарса параҫҫӗ ҫак ача ҫак укҫасене. Ҫавӑнпа та районсенче пурӑнакансем хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр марафона чи хастар хутшӑнакансем Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем пулнӑ. Кӑҫал та вӗсем йывӑр шапалисене хавхалантарма хатӗр. Ҫулсеренех ырӑлӑх пухмачне тултаракансен йышӗ ӳсет. Эппин, пулӑшӑва тивӗҫекенсем те ытларах пулаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, хальхинче Ҫӗнӗ Шупашкарти 48-мӗш «Журавлик» ача сачӗ тӗревлӗ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра унта куҫ сывлӑхне лайӑхлатма май паракан медицина оборудованийӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑн пек марафонсем пулни ман шутпа питӗ кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн общество аталаннине пӗлтерекен япала вӑл. Пирӗн вӗт-ха обществӑра уйрӑмах пирӗн Чӑваш Республикинче чӑваш халӑхӑн ӗлӗкрен пыракан йӑла пур, пӗр-пӗрне пулӑшасси. Ҫак фонд правительствӑпа, муниципалитетсен администрацийӗсемпе пӗрле йӗркелесе пыни те самаях ҫӑмӑллатать ҫак ӗҫе. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫта йывӑрлӑхсем пур. Марафона кирек кам та тӳпе хывма пултарать. Ырӑ ӗҫ тӑвас текенсен Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗпе ҫыхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Раҫҫей правительстви регионсене 136 миллиард тенкӗ майлӑ куҫарма йышӑннӑ. Ӑна кӑҫал инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ярӗҫ. Ку тӗревпе шывпа канализаци хуҫалӑхӗ ҫулсем юсама пулать. Туризм индустрийӗн объекчӗсене тума территорие комплекслӑ аталантарма та май пур ку укҫаран. Нумай проекта пӗлтӗрех ырланӑ, кӑҫал ака-ҫу уйӑхӗсенче ыттине пӑхса тухӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп хули пысӑк тӗреве тивӗҫнӗ – 20 миллиард тенке яхӑн. Алтай вара 200 000 тенкӗ ытларах ҫеҫ пулӑшу укҫиллӗ пулӗ. Чӑваш Енре миллиард тенкӗ ытлалӑх инфраструктура проекчӗ пурнӑҫланмалла. Ҫуркунне ҫитсен ҫут тӗнче чӗрӗлет, тавралӑх илемленет, ҫеҫпӗл шӑтать. Ҫул ҫинче вара юр айӗнчен шӑтӑк-путӑк тухать. Вӗсене саплама уйӑх каялла хӗллех пуҫланӑ. Ҫанталӑк ӑшӑтнипе ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ Красноармейски ҫул икӗ муниципалитета ҫыхӑнтарать. Унпа усӑ куракансемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӗлле те, ҫулла та тимӗр утсем чылай ҫӳреҫҫӗ кунта. Ҫакна шута илсе шӑтӑк-путӑксене ҫулталӑкӗпех юсаҫҫӗ. Хӗл хушшинче пысӑк ненормативлӑ ямӑсене эпир отдельно тытса тӑмӑр. Ак пирӗн генеральный директор каларӗ, литойпе горячий асфальт илсе халь вот ҫанталӑк майланса кайнӑ хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр вот уже комплексно ӗҫлеме. Вӗри асфальтпа сарма намного, мӗнле калас, чӑтӑмлӑрах тӑрать теспет. Шӑтӑк-путӑксене вӗри асфальт мелӗпе сапласси чи витӗмлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ ҫул юсакансем. Вӑл пысӑк лаптӑксене хӑвӑртрах тата пахалӑхлӑрах юсама май парать. Вӗри асфальта «Воддорстрой» пӗрлешӳ хӑех кӑларать. Ҫакна тума предприяти ятарлӑ завод ӗҫлеттерсе янӑ. Асфальт-бетон хатӗрлеме кунта вак чул та, хӑйӑр та ҫителӗклех. Заводра ӑна сехетре 300 тонна туса кӑлараҫҫӗ. Заводран ӑна тӳрех шӑтӑк-путӑк саплама ӑсатаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи куна республика ҫулӗ ҫине тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑхӑр районпа ӗҫлетпӗр. Ҫуркунне ҫитнӗ май тухса пыракан шӑтӑксене саплама паянхи кун ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ эпир Шупашкар районӗнче. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, халь ӗҫлетпӗр паянхи кун Ҫӗрпӳ районӗнче. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнче, Каҫал районӗнче ӗҫсем тӑтӑшах иртсе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе 1305 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче ӗҫе пурнӑҫланӑ. Тата 526 пин тӑваткал метр ҫула сапламалла. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал юсамалли лаптӑк икӗ хут чылайрах. Ку ытларах М-12 ҫул тунипе ҫыхӑннӑ. Энӗш, Шупашкар, Сӑр, Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Йӗпреҫ, Кудеиха ҫулсем шар курнӑ. Республика шайӗнчи 67 ҫухрӑм тата районти 60 ҫухрӑм ҫулсене хӑвӑртлӑ магистрале ҫӗклекен подрядчик юсамалла. Ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑл ӗҫе тытӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Патриотла воспитани те юлашки вырӑнта мар. Кадет корпусӗсемпе шкулӗсенче шӑпах та мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыва юратма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, тӗрӗс ҫулпа утма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Толи Хураски ялӗнчи шкулта та кадет класӗсем уҫӑлчӗҫ. Малашне аслӑ классенче вӗренекенсем ҫар пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кадетсем хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлама тупа туса сӑмах пачӗҫ. Малашне Толи Хураски ялӗнчи шкулта ӑс пухакансем ҫар пурнӑҫӗпе, истори ыйтӑвӗсемпе ҫывӑхрах паллашӗҫ. Спортпа туслашса тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Шкулта ӑс пухакансемпе айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн ӗҫченӗсем тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлӗҫ. Кадет класӗнче ӑс пухакан ҫамрӑксем шкул ӳсӗмӗнченех ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма, яваплӑ пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫакӑ малашне ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнтерме пулӑшса пырать те. Кадет класӗнче ӑс пухма тӳр килни ачасемшӗн чӑн-чӑн чыс та мӑнаҫлӑх, палӑртаҫҫӗ тупа тӑвакансем. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата сакӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепри тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.